У телевизийним маґазину, котри будземе емитовац на нєдзелю, у прилогу з польопривреди будзе слова о актуалних роботох по наших овоцнїкох. Увидзице и прилог о конкурсу за екскурзию до Словацкей, котри тирва по 19. април, а орґанизує го Роботне цело за младеж. У духу Велькей ноци будземе емитовац прилоги о облїваню у Коцуре и о пошвецаню паски у Руским Керестуре. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.